Wat huet fir dech zum Schluss den Ënnerscheed gemaach? Brauch een do esou Lucky Punch um Yassen säin oder wat, wat war et insgesamt vun der Ekipp hier? Ech denken den Ufank war e bëssen, jo, serréiert, well einfach déi zwou Ekippe relativ virsiichteg einfach an de Match gaange sinn, well et eben den éischte Match vun der Saison ass. Ech denken, dat mer villäicht e bëssen Iwwerwaasser haten zum Schluss vun der éischter Halbzeit, hat mer awer déi eng oder aner Aktioun, wou dann och kee Gléck bei eis dobäi war, mee dat gehéiert dann eben dozou. Du si mer mat 0, 0 an d'Halbzeit gaang, wat och, denken ech, awer ganz ok war. Déi zweet Halschent huet Bieles dann e bëssen, also hu mär e bëssen lassgelooss. Dunn no 15 Minutte mengen ech hu mer awer dono erëm de Fil vum Match fonnt an einfach e bësse méi Rhythmus gehat. Vläit zum Schluss méi Loft oder Ech wéi denken kanns du dat, et erklären? jo. Also ech, lescht Saison si mer jo och opgestigen, do waren och puer dobäi, déi déi nach net Éierepromotioun gespillt hunn. Ech denken einfach dat den éischte Match, wann s de an eng nei Divisioun kënns, wou s de nach net gespillt hues, dat ass awer en aner Rhythmus, kierperlech awer e bëssen, bësse méi physesch einfach. An ech denken, dat mer do awer dann villäicht déi kleng bësse méi Erfahrung haten, wou Réimech dann, wou dann bei deene gefeelt huet. Du sees elo, Erfahrung ass d'Stéchwuert. Do hutt awer e puer Spiller, déi erfare waren, déi elo vläicht an d'zweet Rei geréckelt sinn oder ganz fort sinn. Gesot, wéi s de scho gesot hues, si Leit fort. Déi waren deelweis Stammeelef, deelweis och elo net Stammeelef, mee éischter an de 16 dann hannendrun. Mee déi dinn awer definitiv wéi, déi hunn eis wéi gedoen zum Schluss natierlech. Emotional och, mee do hues de awer um Ufank vun der, also vun der Preparatioun elo gemierkt, dat se awer feelen. Jo, einfach déi déi Stemmegkeet, wou verschidde Spiller awer gewisen hunn, déi déi war, déi huet da bësse gefeelt. Mee do mengen ech huet eisen eisen Staff awer relativ gutt, pocht relativ drop, dat mer eis awer als als Ekipp zesummefaassen an eng gutt Cohésion de groupe hunn, fir dat mer do awer dat déi deen Aspekt kënnen opfänken an eben dann och Läit un un deene méi méi ale Spiller dann déi Jonk wou mer bäikruten och an. an d'Ekipp ze integréieren. Wat huet fir dech zum Schluss lo hinnen den Ausschlag ginn? War déi. Boah, éischt Halschent war en ausgeglachene Match. Ech menge mir haten eng Golchance, wa mer déi ramaachen, gi mir 1-0 vir. War ausgeglach, hiert Spill war just Ball an der Mëtt, Remise, laang Ball op d'Säiten, dat hate mer gutt am Grëff. Bon, zweet Halschent si mer an d'Vestiaire gaangen, hu mer gesot, mir misse weiderspillen wéi éischt Halschent. Hunn mer einfach, mir hunn hannen de Ball net méi normal zirkuléiert, mir wollten ze vill schnell laang Bäll no vir maachen. Ech mengen dat huet eis herno e bëssen de Match kascht, onnéideg Efforte misste maachen. Bon, herno, et ass e Prozess, mir si vun éischter Divisioun op d'Éierepromotioun, et ass en Niveau méi héich, ech hunn et scho gesot, all klenge Feeler, du gëss Cash bezuelt. An ech mengen et huet einfach just den Ënnerscheed war haut, si hunn ee Joer scho méi an der Éierepromotioun gespillt wéi mir. Bon, ech sinn net zefridden, mir huelen dat positiv mat a probéieren d'nächst Woch erëm d'Ronn besser ze maachen.